السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نديرو quelques généralités في système nerveux périphérique. Mais avant de commencer حبيت نولي quelques trucs ما درناهمش لا فوا باسي ولازم تفهموهم باش تكملوا في البيريفيريك. Bon, قلنا بلي la moelle spinale ولا la moelle épinière c'est l'une des composantes du système nerveux central ولا le névrax. Donc هي مع l'encéphale يعطونا le système nerveux central ولا le névrax. ياك تانيك elle est logée à l'intérieur de la colonne vertébrale donc جايه داخل العمود الفقري اللي يحميها. وقلنا بلي في la configuration interne تاعها فيها يخي متكونه من la substance cérébrale blanche ou grise. La substance grise نلقاوها في le centre et la substance blanche نلقاوها في la périphérie. هذيك سي بون متفاهمين عليها. دوك الحاجه اللي ما درناهاش لا فوا باسي وشنوها au niveau du substance de la substance grise عندنا شو نقسموها هاد la substance grise. Donc نقسموها en deux. عندنا un corne postérieur ها هو لهنا ولا نسموه تاني corne dorsal وعندنا un corne antérieur ولا نسموه un corne ventral. Donc postérieur parce que جاي في la partie postérieure في le dos. Donc corne dorsal ou la corne antérieure جايه ولا نسموها corne ventrale. Le corne هذا هذه نورمال la substance grise قسمناها en deux. هذا ما كان علاش مقسومه en deux parce que chaque corne عنده كيما نقولوا الخدمه تاعو ماشي كيف ماهمش كيف. Donc le corne postérieur ou la corne dorsale elle est sensitive نقولوا la corne sensitive. Donc tout ce qui est sensitif doit passer par là. Donc les informations la réception des informations de sensations وكذا كاع مسؤول عليها هاد الكورن postérieur. OK متفاهمين. L'ex le corne antérieur ou la ventrale tout ce qui est moteur doit partir par là. Donc الحركه وكذا كاع يجوز من الكورن antérieur. هذه هي الحاجه اللي ما درناهاش لا فوا باسي. تانيك حاجه en cas تحت الكونفليكت سيام ولا جو سي با حبيت ندوز عليها برك. هاد لو كانال دو ليبونديم هاد اللي كتشوفوه في الوسط فوالا هاد النقطه النوار هذيك هذا في لو كانال دو ليبونديم يكون غومبلي بلو ليكيد سيريبروسبينال. قلنا هذاك لو ليكيد سيريبروسبينال هو يحمي لونسيفال ولا موال سبينال يحميها. دونك في لو كانال دو ليبونديم يكون فيه لو ليكيد سيريبروسبينال. اوكي هذه هي الحاجه اللي ما قلتلكمش عليها لو كون بوستيريور و كون انتيريور. ثاني كاينه عفسه واحده اخرى كاين واحد لي فيبر ولا ان فيسو دو فيبر الياف شغل تتفرع من هاد لي كون بوستيريور باش تخرج للميليو اكستيريور يعني تخرج من لا مويل سبينال نسموهم لي غاسين. دونك chaque corne هذا antérieur ou la postérieur se prolonge en dehors de la moelle par un faisceau de fibres. Donc يكون فوتو بالك تفهموا هاد الفيسو تاع فيبر نسموها غاسين. دونك مادام عندنا ان كورن سنسيتيف تما عندنا اون غاسين سنسيتيف مادام عندنا ان كورن انتيريور ولا موتريس دونك عندنا اون غاسين موتريس. دونك فوالا في هاد الشيمون باش تفهموا. دونك ها هي لا سبستانس غريس نورمال ها هو لو كورن بوستيريور ها هو لو كورن انتيريور كاين ان برولونجمون تاع لي فيبر نسموها لا غاسين. دونك ها هي لا غاسين سنسيتيف اللي راهي بالبلو وعندنا هذه لا غاسين اللي هي بالروج لا غاسين موتريس. هنا نشوف فيهم شغل كاينه اون ريونيون هنايا شغل راهم يتلاقاو كيف علاش نمدهلكم دوكا باش تفهموا. هاد لا غاسين سنسيتيف مع لا غاسين موتريس شغل يرتبطوا مع بعضهم يشكلونا لو نير سبينال. ابري حنشوفوا هذا حنشوفوه في السيستم نيرفو بيريفيريك ياك باش تكون عندكم ايدي باك. دونك لا غاسين بوستيريور مع لا غاسين انتيريور ولا لا غاسين موتريس مع لا غاسين سنسيتيف كي يتشكلوا دونك ils vont réunir يعطونا le nerf spinal. Voilà. Donc maintenant le système nerveux périphérique, le système nerveux par définition est formé par les nerfs spinaux ou rachidiens et les nerfs crâniens. Donc système nerveux périphérique formé par quoi? Par les nerfs spinaux ou نسموهم rachidiens et nerfs crâniens. Déjà اسمه périphérique donc جاي في الموحد في الطرف ماشي كيما سيستم نيرفو سنترال اللي جاي في لو سونتر في المركز ياك. دونك هذا جاي في بيريفيريك. دونك فيه دي نير سبينو كي نسمعوا سبينو حتفكروا لا مويل سبينال. دونك باينه هاد لي نير حيتفرعوا من لا مويل سبينال. كي نقولوا نير كرانيان حنفكروا لا بوات كرانيان حنفكروا لونسيفال. دونك هادوما لي نير راح يتفرعوا من لا بوات كرانيان من الجمجمه باسكو كاين لونسيفال تماك. Il transmet les informations soit de la périphérie au centre soit du centre à la périphérie.
Donc le rôle تاعو راح يحول les informations soit يجيبهم من le reste du corps يديهم le système nerveux central soit يجيبهم le système nerveux central ويديهم la périphérie ولا يديهم le reste du corps ولا les organes ولا n'importe quel يا خي هذا définition تاعو. Donc voilà هاو le système nerveux périphérique ها نعرفوا بلي central هذا هو عندنا الكران وعندنا الموelle قلت لك كران l'encéphale et la moelle spinale. Le système nerveux périphérique donc ما كامل les nerfs اللي يتفرعوا من السيستم nerveux central. هنا عندنا les nerfs crâniens اللي جايين من فوق في الكران والكران هادو هما مبينين ها هم استخلطها كاع هما مبينين. وهنا عندنا les nerfs spinaux اللي يتفرعوا من la moelle spinale. فوالا هادو ها هم دوك نشوفوهم ديتاي. Premièrement les nerfs spinaux ils naissent de la moelle épinière donc المنشأ تاعهم سي من la moelle spinale النخاع الشوكي. Chaque nerf spinal provient de la réunion d'une racine dorsale et d'une racine ventrale. شوش كنا نهضر مقبل la racine dorsale et la racine ventrale. donc شوفوا منا يتبان هنايا شوفوا ها هي une racine هذه راهي dorsale وها هي la racine ventrale. شتو donc la réunion تاع les deux racines تعطينا le nerf spinal. هذه هي الحاجة اللي كنا نهضر عليها. donc voilà un nerf spinal من يجينا من la réunion تاع deux racines وحده اسمها mixte وحده sensitive وحده motrice ماشي زعما deux racines sensitives ولا deux racines motrices non c'est la réunion تاع les deux racines sensitives ou motrices. voilà les nerfs rachidiens sont mixtes donc ils sont mixtes. قلنا علاش mixtes parce que une racine sensitive ou une racine motrice. Ils sont répartis en 31 paires 8 cervicales, 12 dorsales, 5 lombaires ou 5 sacrées, une coccygénienne. Donc هادوما la disposition تاعهم في le corps. Donc عندنا 8 يكونوا cervicales donc نشوفوا comme une photo qui le montre. 12 يكونوا dorsales. المهم عندنا حنا 31 paires تسمى 31 زوج. À différents niveaux, ils forment des plexus. Le plexus cervical, bronchial, lombaire et sacré. Un plexus, c'est un ensemble de nerfs. Donc, nerf, nerf, un plexus. Ok. شوفوا هنايا باش نعاودكم بك لي racines باش تفهموهم très bien. يقولنا la racine هي c'est un faisceau de fibres. ما les fibres بزاف. Voilà, شوفوا هنا شوفوا fibre يعطونا racine هاي racine postérieure ولا sensitive وهذا تانيك هاو جايه من la corne dorsale la corne antérieure تعطينا une racine antérieure ها fibre يعطونا un faisceau شوفوا كي نلمو كامل les fibres يعطونا un faisceau يعطونا la racine antérieure donc racine postérieure مع racine antérieure تعطينا le nerf spinal. voilà je قلنا من قبل donc قلنا 8 paires نلقاوهم au niveau cervical donc ها هم لهنا 8 نلقاو 12 paires نلقاوهم au niveau thoracique donc في le thorax 5 paires نلقاوهم la région lombaire و 5 paires تاني نلقاوهم في la région sacrée و وحده paire وحده نلقاوها في la région coccygénienne هنا اوكي. وقلنا يا اخي لي بلكسوس عندنا 4 هو قلنا لونسومبل تاع لينا غادينا ان بلكسوس دونك عندنا لو بلكسوس سيرفيكال برونكيال لومبير و ساكري فوالا هادو هما هادي لا شغل لا بريديسبوزيسيون تاعهم. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا لي نيرف سبينو ياك les nerfs de la moelle spinale déjà اسمهم هو باين. maintenant عندنا les nerfs crâniens donc les nerfs crâniens ils naissent de l'encéphale donc contraire à les nerfs spinaux هادوما يجوا من l'encéphale من le cerveau cervellé le tronc cérébral donc ils sortent du crâne par des orifices كيفاش حيخرجوا من الكراني قلنا déjà l'encéphale راهو محمي par la boîte crânienne donc هاد les nerfs كيفاش حيخرجوا من الكران par des orifices فتحات نسموهم les foramen ok ils sont bilatéraux donc نلقاوهم حنا déjà le cerveau قسمناه en deux hémisphères gauche ou droite donc نلقاو وحده gauche وحده droite donc bilatéraux donc les deux parties latérales et symétriques donc on كيف symétriques متوازيين comme on dit sont numérotés de 1 à 12 donc عندنا 12 paires de nerfs crâniens ماشي كيما الاخرى 31 هنا عندنا 12 برك. ils sont soit mixtes soit moteurs soit sensoriels donc كاين اللي فيهم يكونوا mixtes يكونوا sensoriels و motrices كاين اللي يكونوا
exclusivement sensoriel وكاين اللي يكونوا غير موتور. اوكي دونك هنا قلنا عندنا 12 بير دي نير كرانيان. شكون هم هادوما؟ عندنا حاجه ولا الناس دو ترون سيريبرال اكزاكتومون كيقولوا من الفلونسيفال، الناس يخونا من لونسيفال مي اكزاكتومون وين في لو ترون سيريبرال. عندنا لو نير اولفاكتيف دونك الشم، le nerf optique donc la vue الرؤية، le nerf moteur oculaire commun donc le mouvement de l'œil donc عينك كيفاش نحركوها لداخل c'est grâce à ce nerf là. le nerf pathétique donc l'humidification de l'œil هو اللي يرطب العين. le nerf trijumeau هذا c'est un nerf très important حتشوفوه العام الجاي ان شاء الله. شو هذوما لي nerf تاع الكران كامل نسحقوهم العام الجاي باسكو هما اللي يهمونا بالبزاف. دونك لو نير تريجومو تاع لا فاس هو يتقسم اون 3 المهم لو 5. شوفوا هادوما نيميروطاسيون هاديه شغل كل وحده عندها نيميروطاسيون تاعها، ما تقدروش تخلطوهم زعما تقولوا 1 لو نير فاسيال ولا كي نقولوا 1 سي لو نير اولفاكتيف ما كاش كيف تبدلوه. 2 لو نير اوبتيك وهي رايحه دونك يقول لك لو نير 2 تعرفوا شنو سي لو نير اوبتيك. لو نير 5 سي لو نير تريجومو. اوكي ثم ما كاش كيفاش تخلطوهم هادي برك باش اونكا. عندنا 6 لو نير موتور اوكولار اكسترن، لو نير فاسيال سي 7، لو نير اوديتيف، لو نير glossopharyngien، لو نير pneumogastrique، لو نير سبينال et لو نير grand hypoglosse. دونك هادوما لي نير سون تري امبورطون غنسحقوهم مام العام الجاي. شوفوا تاني هنا كيفاش راهم في بلاصه تاعهم يعني. دونك شاك نير من هادوما عنده لا فونكسيون نتاعو ماشي كيف فوالا. تن هنا شيما كي مونطخ لي نير كرانيان. على عندنا اولفاكتيف اوبتيك تريجومو كيلوموتور تروكليير ابدوسون. كاين اوسي في يوتيوب واحد لا فيديو توريكم دي زاستوس كيفاش تحفظوا هاد لي نير. دونك دي زاستوس بزاف هايلين يعني جو فو كونسايي تشوفوها. كاين تاني هاد الطابلو برك باش تعرفوا زعما قلنا كاين دي نير ميكس دي نير سنسوريال دي نير عندهم غير فونكسيون موتريس اكسيتيرا. باغ اكزومبل هنا لو نير اولفاكتيف قالك عنده اون فونكسيون سنسوريال هي لودورا ما عندوش اون فونكسيون موتريس. كتبنا نو بيان سور ديجا كي نشمو هي جايه من الحواس الخمسه عندها غير الخدمه تاعها سي الاحساس فوالا الاحساس. دونك عندنا غير فونكسيون سنسوريال. لوبتيك كيف le nerf optique الاخر تاعو الفونكسيون تاعو سي لا فيزيون دونك سي اون فونكسيون سنسوريال ماشي موتريس. لوكيلوموتور قلنا لوكيلوموتور هو يدير لنا الموفمون تاع لوي هو يحرك العين داخل ما عندوش اون فونكسيون سنسوريال عنده اون فونكسيون موتريس دونك حركيه شتو كيفاه. عندنا اولفاكتيف اوبتيك سنسوريال اوكيلوموتور موتريس لو تروكليير تانيك موتريس لو نير تريجومو شوفوا وي دونك il est sensoriel ou motrice donc mixte. L'abduction motrice parc facial mixte, vestibulo-oculaire vestibulo-cochléaire, voilà. Donc sensoriel, l'équilibre, et glossopharyngien c'est physiologique mixte. Normalement متحقوها مش برك حبيت نزيد باش تفهموها très bien برك. Voilà. Maintenant les voies nerveuses. Donc شنو هم les voies nerveuses de la شغل هما les voies nerveuses زعما كيفاش l'influx nerveux يفيكول l'information. l'influx nerveux هو اللي يحيد l'information يديها من هذه المخ plutôt système nerveux central من هذه شنو هذو les voies nerveuses. عندنا les voies nerveuses de la sensibilité donc la sensibilité احساس. Donc ce sont des circuits nerveux qui transportent les sensibilités extéroceptives, proprioceptives et interoceptives. Je m'entends extéroceptives هما les sensibilités اللي يكونوا au niveau de la peau. Donc par exemple brûlure تحرق روحك ولا تجرح روحك au niveau de la peau هادو نسموهم des sensibilités extéroceptives. عندنا des sensibilités proprioceptives هما تاع les muscles sensibilité تاع muscles les os les tendons هادوما كامل. Et les interoceptives هما la sensibilité تاع les organes intérieurs كيما l'estomac الفوا هادوما كامل. OK les reins. Les voies sensorielles, donc les voies de la motricité. Les voies sensorielles, les organes des sons jouent un rôle dans la connaissance. Donc نعرفوهم الحواس الخمسة خانتها أعضاء. هادوك الأعضاء هما qui jouent un rôle dans la connaissance. Donc عندنا les principales voies c'est l'olfaction, la vision, l'audition, l'équilibre et le goût.
دونك كي حتصرى ان ستيميلوس تحفيز ولا ماشي تحفيز ولا تنبيه خارجي ولا l'influx nerveux راح يدي هاد لانفورماسيون يديها لو سيرفو ابري لو سيرفو تريت هاد لانفورماسيون ويعاود كيما نقولوا يحولها لحاجه حركيه ولا باغ اكزومبل جو سي با. Les voies de la motricité, le haraka, ce sont des circuits nerveux qui comprennent des mouvements volontaires et des mouvements semi-volontaires. On a voie pyramidale et voie extra-pyramidale. La voie pyramidale transmet l'information relative aux mouvements volontaires. Il y a harakat iradiya et harakat iradiya. Donc les voies pyramidales هي هذوما مسؤولة على la transmission de l'information relative aux mouvements volontaires. Ou la voie extra-pyramidale transmet l'information relative à le mouvement involontaire ou le semi-volontaire. Donc, les voies de la motricité مقسومة en deux. Voie pyramidale ou voie extra-pyramidale. Voie pyramidale راح تنقل المعلومات الخاصة بالحركات الإرادية. والفوا اكسترا بيراميدال راح تنقل المعلومات الخاصة بالحركات اللا إرادية ولا السيمي ولا النصف إرادية. فهمتوا؟ هذه هي. يعني شوفوا السيستم نيرفو معقد بزاف ولازم يعني دي سبيسياليست باش يفهموه ماشي زعما انا ولا انا نسيي نبسط لكم الدرس باش تفهموا ابوبري شويه برك. اوكي. Maintenant le système nerveux végétatif ou la autonome. Le fonctionnement du système nerveux végétatif est indépendant de la volonté. Il règle et coordonne le fonctionnement des organes. Donc, le système nerveux autonome, c'est la partie responsable des fonctions non soumises au contrôle volontaire. Donc, comme les organes عندهم وظائف لا إرادية يكون مسؤول عليها هذا le système nerveux autonome. كيما شكون les muscles lisses شفناهم les muscles lisses يخي ils sont involontaires. Donc, شكون المسؤول عليها هو le système nerveux végétatif. Les muscles cardiaques qui sont involontaires. Donc, le système nerveux végétatif est divisé en deux. Le système nerveux orthosympathique ou le système nerveux parasympathique. Déjà, je vous le schéma. هذا نشوفوا كاينه شغل متعاكسين. واحد راهو يخدم ويجري ماشي يخدم يجري شغل هكا يعني راهو في حاله تاع نشاط une activité زعما سبورتيف ولا وهذا العكس سي راهو en repos. Donc sympathique ولا orthosympathique ou parasympathique déjà نشوفوه بلي متعاكسين. Donc on a بلي système nerveux végétatif يتقسم en deux divisé en deux. في كل واحده فيها شغل les deux عندهم des fonctions opposées ماشي كيف هذه متعاكسه مع هذه شغل الكونترير تاع هذه كامل. Donc le système orthosympathique ou le sympathique نسموه système de défense et le système parasympathique ou la de récupération. Donc le système orthosympathique a avant tout un rôle de défense. Donc le rôle تاعو c'est يحمي le corps تاعنا يحمي l'organisme. Il favorise l'action dirigée vers l'extérieur plutôt que le travail interne de l'organisme. Voilà, donc il يحمي l'organisme. Il va le défendre. Il est stimulé dans les états d'excitation émotionnelle et d'agression stress, c'est-à-dire dans les conditions qui nécessitent une défense. Donc وقتاش راح كيما نقولوا وقتاش يخدم وقتاش يتفاعل فلي كي نبهوه فوالا نقولوا stimulation تنبيهات voilà émotionnelle ou d'agression كيما لو ستريس كيما une activité sportive اللي فوالا الكور تاعك راهو محتاج فوالا مش يقولوا لها مي جيسبر فاهميني شو كي نشوفوا تخمموا باكي نديروا سبور هكا ولا تكونوا ستريس ولا شتو كتنفسوا بزاف هو اللي راح يخدم هنا علاش باش يحمي الكور تاعنا. Il favorise l'effort bref et intense et en stimulant la circulation et la respiration. Voilà, زعما كي نديروا سبور ولا راح يحفز la circulation sanguine راح يحفز la respiration surtout شتو كي نديروا حنا نتنفسوا بزاف. Voilà, c'est grâce au système orthosympathique. في la contrepartie عندنا système parasympathique هذا يخدم كي تكونوا repos. C'est le système de la récupération de l'organisme et la vidange des organes creux. Les organes creux, les organes internes, comme l'estomac, les poumons, etc. Il favorise le travail interne en les mettant au repos
Donc voilà, هو عنده le travail interne ماشي كيما الآخر externe dirigé vers l'extérieur. Il est stimulé pendant le sommeil donc يكونوا ناقدين. Son action sur la circulation et la respiration mise au repos est opposée à celle de l'orthosympathique. Voilà, سيخدم العكس تاع هذا. Un rôle داخل تاع le système parasympathique, il ralentit les fonctions de l'organisme dans un objectif de conservation de l'énergie. Donc il va récupérer l'énergie هذيك اللي بالك فقدها الكور هذاك. Donc par exemple, il abaisse le rythme cardiaque, زعما قلبك يكون يخبط بزاف هو ينقص هذاك le rythme cardiaque. باش تانيك la respiration تنقص. Voilà, هذا هو le système parasympathique va récupérer l'organisme تاعنا ماشي كيما sympathique orthosympathique هو اللي راح يزيد يحفز les organes باش يخدموا باش Donc l'orthosympathique augmente la fréquence cardiaque ou le rythme cardiaque, il accélère le métabolisme تاعنا ويكون toujours activé في le cas تاع le danger تاع الpeur تاع الstress تاع المهم وين كاينه une stimulation ياك. Voilà, normalement هذا واش كاين pour système nerveux végétatif. بالك كاين d'autres détails انا مهم درت لكم des généralités. J'espère تكونوا فهمتوا شويه يعني بزاف demandé tout court هذا. Bon, قلت لكم système nerveux كامل بزاف ديتاي ومعقد بزاف ديجا الاعصاب كنا ما نحبوش نقراوهم. انا لا غالب هذا واش قدرت ندير لكم هذا واش قدرت نفهمكم ان شاء الله تكونوا فهمتوا شويه وهذه هي. ميرسي بوكو يعطيكم الصحه. بون كوراج تانيك لي زيكزامان تاعكم. حبيت فوالا قبل ما نكمل لي كوسيام بالك باسكو في اناتومي لي كوسيام تاعها سي تو اوريون تما اذا بالك هذاك لا كيسيون فيها 3 ريبونس جوست نتوما ديروا زوج برك راحت لكم لا نوت ولا ديروا زعما زوج وحده غلطه ثاني راحت لكم لا نوت تما كونسونطريفو بيان في لي ريبونس تاع اناتومي واذا كان كوريجيتي بغلط مولفينها نورمال. المهم هذا هي وبون كوراج و لي زيكزامان تاعكم ماشي غير اناتو الاخرين تانيك. كونسونطريفو بيان ريفيزي بيان لا في تانيك ما تعطيوهاش ريفيزيوها بيان باسكو هي اللي بالك تشوفوا دي انفورماسيون ما شفتوهمش في العام كامل. فوالا هيا بون كوراج باي.